Mari kita menyusun bulldozer. Pindahkan bagian ini ke posisi yang benar. Hore! Sekarang kita perlu mengisinya. Bulldozer. Coba pistol pengisi bahan bakar yang lain. Lanjutkan. Kita perlu menyiapkan semuanya untuk mesin penggali. Waktunya memperbaiki kendaraan. Ayo! Gerbang penyeberangan ditutup. Kita harus menunggu hingga kereta lewat. Pilih game berikutnya. Ayo benahi karat-karatnya. Geser penggiling di atas noda dan bersihkan karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Kamu melakukan hal yang bagus. Hore! Bangun taman kendaraanmu sendiri. Geser kendaraan ke tempatnya. Hore!